Hello students, 5th standard science la term 3 la lesson 2 பார்க்க போறோம். அதுல வந்து book back exercise. First choose the correct answer. First question, fission is a way of dash reproduction. Answer, a sexual reproduction. Second question, dash is a oviparous animal. Oviparous animal என்னது? Oviparous na வந்து egg laying animal. Answer வந்து duck. Third question, endangered animals are protected in dash. இப்போ endangered animalsனா இப்போ அழியும் தன்மையுள்ள அனிமல்ஸு இப்போ சீக்கிரமே அழிந்து விடும் அந்த இருக்கிற மாதிரி அனிமல்ஸ் தான் என்ன சொல்கிறாங்க என்டேஞ்சர்ட் அனிமல்ஸ். அதெல்லாம் எங்கே பாதுகாக்கப்படுகிறதுனா சாங்சுரி, ப்ரொடெக்டட் இன் சாங்சுரி. ஆன்சர் வந்து சாங்சுரி. நெக்ஸ்ட்டு ஃபோர்த் கொஸ்டின், மூடன்துறை சாங்சுரி இஸ் லொக்கேட்டட் இன் டேஸ் டிஸ்ட்ரிக்ட். ஆன்சர் திருநெல்வேலி டிஸ்ட்ரிக்ட். Fifth question, the vision of Blue Cross is dash animals. இப்போ ப்ளூ க்ராஸோட விஷன் என்னது? அது வந்து என்ன பண்ண அனிமல்ஸ் எல்லாம் பாதுகாக்கிறது தான் வந்து ப்ளூ க்ராஸோட நோக்கம். அதோட ஆன்சர் வந்து சேவிங் அனிமல்ஸ். Fill in the blanks. Animals which give birth to young ones directly are named as. Answer, viviparous. இப்போ அனிமல்ஸ் வந்து யங் ஒன்ஸை வந்து டைரக்டாக பர்த் பண்ணுறது என்னது? viviparous. குட்டி போடுற அனிமல்ஸ் என்ன சொல்லுவோம்? viviparous. செகண்ட் கொஸ்டின், dash of animals leads to endangered condition. Answer, hunting. Third question, Gir National Park is famous for dash. Asiatic lion. Fourth question, Blue Cross is an dash welfare organization. Animal welfare organization. Fifth question, Nilgiri Tar is a dash species. Endangered. Next, match the following. First one, zygote. Answer, fertilized egg. Second, viviparous. Answer, cat. Endangered animals, rhinoceros. Mudumalai, elephant. Fermentation, asexual reproduction.